Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Nyob rau hnub no ces kuv kuj yuav los qhia txog ib qho hais tias yus yuav mus set up made for kids los yog hais tias not made for kids no yom. Qhov no yog tsab lab npiaj tshiab uas tam sim no lawv tab tom tshwm sim tshiab los yom. Txhua txhua daim video uas koj tau upload rau ntawm YouTube, koj yuav tsum tau mus set up qhov no. Set up hais tias koj daim video uas koj nyuam qhuav tso no ua li koj tso rau me nyuam yaus saib los yog hais tias koj yuav ua rau neeg loj saib yom. Xws li qhov no ces peb txhua leej txhua tus yuav tsum muaj yom. Koj load kiag rau hauv koj yuav tsum mus kho qhov no yom. Yog koj tsis mus kho qhov no no ces lawv yuav tsis laij nyiaj rau koj no lawm yom. Raws li kuv xwm xam muaj coob tus neeg txawv teb chaws lawv kuj qhia qhia no thiab yom, ces kuv tsuas qhia li lawv qhia thiab xwb. Ces qhia li ntawd ces kuj pom tau hais tias nws zoo dua tuaj thiab no yom. Ces yog li ntawd peb yuav mus set up thiab kho li cas ces hnub no kuv yuav qhia peb mus ua ntej tshaj plaws no koj yuav mus nkag rau lub YouTube no yom. Koj mus nkag rau lub YouTube no na. Ces tam sim no ces pom ua li no yom, ces koj mus nkag rau koj tus kiag, koj mus nkag rau koj tus ne. Qhov tib tau no ces koj mus rau qhov uas YouTube Studio no yom. Ces koj mus nkag rau qhov YouTube Studio no. Ces lub sij hawm no pom li no, pom li no yom. Qhov no lawv twb qhia tias neeg loj nyuam yaus no yom, lawv muaj kav cem nyiaj hais tias daim nam twg koj ua rau nyuam yaus, daim nam twg koj ua rau neeg loj no yom. Koj yuav tsum paub qhov no, qhov no yog ib qho tseem ceeb yom. Ces tam sim no ces koj nkag mus rau qhov videos no yom. Koj nkag kiag mus rau qhov videos no. Ces tam sim no koj pom koj cov video tag nrho uas koj yuav los kho li npaj no na. Koj yuav los kho hais tias ua rau nyuam yaus pom neeg loj pom no yom. Ces ua ntej tshaj plaws xws mus hais tias kuv xav kho, cov hauv no mas kuv kho tag yom, tab sis mas tshuav txoj no kuv tsis tau kho. Ces koj los nyem rau lub box no yom. Tib nyem rau lub box no ces nws pom kiag no. Ces los rau qhov uas edit no yom. Nkag kiag rau qhov edit no ces koj los rau qhov audience no yom. Koj teb mus qhov audience no ces pom kiag li no ntag. Ces qhov no lawv thiaj tias regardless of your location, you are legally required to comply with the Children's Online Privacy Protection no yom. Ces lawv tias koj daim video no na, koj ua rau nyuam yaus los yog hais tias koj ua rau neeg loj no yom. Yog hais tias koj ua rau neeg loj no ces koj maim ib qho qhov twg, yog hais tias koj ua rau nyuam yaus saib no ces koj los maim ib qho qhov twg no yom. Ces qhov saum toj no ces yes, it's made for kids no ces yog lawm kuv daim video no na, kuv ua rau me nyuam yaus saib xwb yom. Qhov thib ob lawv tias no, it's not made for kids no ces uas kuv daim no na kuv tsis yog ua rau me nyuam yaus yom. Ces yog li ntawd kuv daim video uas kuv tab tom kho ntawm no kuv tsis yog ua rau me nyuam yaus saib yom. Yog li ntawd kuv los tiv lub uas no no yom, teb tiv lub no. Tiv lub no ces npaj no ces los rau tim qhov ntsuab no update videos yom. Teb mus kiag no. Ces qhov no lawv tias I understand the implications of this action yom. Kuv nkag siab hais txog kuv lwaj nees no hais tias nws yog xab dees uas mus rau npej niam yaus pom neeg loj pom no, kuv nkag siab lawm hais tias kuv daim video no tsum yog tsis yog rau neeg uas me nyuam yaus yom. Kuv tiv qhov no. Ces npaj no ces los update videos ib lwm rau qhov no ntxiv yom. Teb mus qhov no ntxiv, ces nej tos yom. Qhov no ces updating videos no yom. Ces nej tos qhov no dhau plaws ces like xwb yom. Ok, tau lawm ces nej yuav tsum los kho qhov no tas li. Yog hais tias nej tsis kho ces thwm tau hais tias lawv tsis laij nyiaj rau nej daim video no li lawm yom. Raws li kuv saib na yom, raws li lawv qhia rau kuv thiab kuv xwm xam ntawm cov neeg txawv teb chaws lawv qhia thiab yom. Yog li ntawd txhua daim nej muab tso nej yuav tsum tau los kho, yog nej tsis kho ces thwm tau hais tias txawm view ntau thiab tsawg los lawv yeej tsis laij nyiaj rau nej yom. Txawm hais tias lawv cov tau nyiaj ib lawm los lawv tso kiag video rau los lawv yuav tsum los kho qhov no xwb xwb li na, tsis hais leej twg li yom. Yog tias nej tsis kho ces Yeej tsis laib kiag li no los xav, ces nej yuav tsum tau los kho qhov no. Ces hmo no kuv qhia no xwb yom, maj mam kawm ib qho zuj zus tuaj mus na, ua tsaug ntau.